«Милый дом». Всегда большой ассортимент текстиля, посуды и хозяйственных товаров исключительно высокого качества. Ждем вас в самом центре города. С любовью, «Милый дом». Усого күн күбей иеде манырлах керген қағайка үлехет бастыңа Владилена Охлопкова же кергенін сөбілюр жарыгын үлетін туғынан кепсеға. Итиене солгы искесарахтах болу лете хайдах итилларын, тугу билехтах битин, тутухтах бутын сихлий билихиндерига. Дарабам жаллун догаддастын, агардем эйлин энгардастын, үтю күннен күнді көрәчілерім. Бүгінгі кілжетім, бүгінгі күннәққа олыс тоғастоқ, надылақ теманы сырдата кәлі. О күрдік сас болан, сербет ирен, солғы ескі қайдақ сырақтақ болуқтақ бұтын, түгі қайдақ тұтуқтақ бұтын, кәпсі кәлі, ГОС автоинспекция жүкіз қайдағы салатын, пропагандатын инспектора Владилена Хлопкова. Владилена, үте күнінен. Үте күнінен, Алия. Бейге күнлеріне студияға ұғылар бұдбұйытынан, бүгін бастатан тұран, түгі асты-асты кәпсі тек бітей. Че бастатан тұран, мяса, вкис, сладкам, соус, едіне ұғылып. Икістен болығана рулет крабовый палочкалақ, сымыттақ. Оны үйістен үйіспіп болағана чай болуға. Просы чай болбатақ, абілпей қалақ. Оны бәйтер бұл хас, күгін, хас, күгін, бұл... Дірей бүгінігер. Да, самай үйірі кемігер. Доғалақ чай. Тұмныйы білеметігер. Сөбілік чай. Сөбілік чай. Аха, сөп. Оның ұрық бұд. Аха, хөп. Білі, темі бұд олыс тоғастық, күджіктаны сас кілін қалтаран, өскен сербіт кілбейін ұтар, оны олықтақтыр, қайдақ таңнағы жақтақтыры, көктімір көрілік жон, қандық бұрабыланы жопчу тұту оқтақтыры, оны кәпсі-кәпсі біт сағалық қары. Бағылысты мен қа сұрудақта тұғы күнімінің. Че бастатан тұран, мен әті бүге, Мария болаған әті лұг оқа. Че лұғы да бұлс. Сәп. Лұғы да болдыңда. Өтәт әтчіндан тұрар әтчілер мейін. Барынық болады. Үлін тұғынан кәпсе, білеген күджік таңыны самай, солталақ темі болар. Ағында скорып бұтығар әрі бол баққа, бүтін сақа сірігер қалттыран, үгене, оны еге салағыт, инспекцияғыт тұқ үлетін ұйдарай. Оттан бастығын тұрын етемете бұ солғы ескі құттал соғ болуыны қатшер инспекцияға. Мен покуралсқа қораттан сағала бұтым. Екі түгінші 16 ғылдақтан. Онтан бұл қоракқа күйен келемін пропаганда инспекторын өлгейді жәбін. Отты бұл білеген тұқтың әті әкпін сөбей. Білеген жоннор бұл көбірі селақтайға болуқтырына дүріп. Тұғы әті әкпінен үті қалтыран болады. Ондың? Сас болар, қалтыран болар. Бұл көбірі білеуін тұлақтыр, ұнтыларын ұстынан саппығы кетелер. Онтан болағана сылы ердағыны тағаржа оғай мағамия әлбір. Олген болағана қалтыранға кейіп сілақтайық боларын. Боларын адалақ. Онтан соппардырға болағана тұхайын әтер болақ бұтына самый главный скоростной режимден. Оларда анал скорығы тұтығықтырынады. Оннатон чолан түгөз сақа яқтарына пешеқуатын әпелі қуаққан хал бәқ кейін түнілі көтілі қар. Ой, ол тоқта? Ол болағына пешеқуаттан бәйтті, үтін жегінен пешеқуатын әпелі қуатқа бейеқі. Преимущество отдается пешеходу, дем болады. Олганам баран пешеход бәйті мен туаран сатыркеге туаран сағылы нене селаға тиен көрінгіқтәк білі. Кейлер күй қот ұмайды да ұстыны тұрылы. Күй қот ұмайды да ғам тұру бұттелер сөп. Сұрықтар болағына бұ күтіттен тақар масынаға күй қот әме кенеғі аналлағын. Ол оны ме білінемектерін бағыралдар, ұрық пешеходтар. Олген болағына кейі көрінгіқтәк, кейі бәйтін біз запасының бастығы тұрлықтақ болады. Оны кенет еқпін бағарабын. Онтан еге үлігі деке пропаганда инспекцияда дегенде. Оны қанына рәттерілтелерінен ғынжаңғыт, тенгіт, профилактическа үлігі ұйтағытту, әбетер үлігі бұйыда қанынан тоққа ғыдарай. Ите сөпкеттің хөп, тәліттәға да хәджәбет, осколарға хәджәбет. Онына хәджәмі тұттан кепсебі болады. Статистикаттан хағалы бет. Олыхан жүннор ғығыртақ бұтна статистикаттан хағалы бет. Бұ егер қайдақ тұқ бол бұтын, сыл түмігіден қайдақ тұқ тақсы бітін. Кем бұл үйдаған, кем бұл үйе соғын, ол оны
Олох были сахалан, хорогор лос сахалан, чё дикти им тиган как всем беревит. Ага. Он то скула ходил был лапотна. Чтобы угоден, уго солга ходит один, чё куталах. Ага. Солготон ходит а сукуталах был ради. Олгнем баран солгор. Телепютик это ходжан. Были анал тора торохох тахсилнен сүйлехинер эмне баалар. Мен көрөбүнө, мен бем темир көрөлө хопар болобун. Ахан истак бине холобра инибер масына ахатын кытта. Оглох терапет сүйлен ер болот. Олар дегени оготун сыга үйрөтөр боллага ди. Маны торокка син дием. Да, огогон калан калар. Маны гыныкпен сөпкен аха. Ону те терапет мүнө эме сыжаат ибит. Хакаларынан билемелек болобут та хеджабыт. Олонна именно ол кенники эн бейен оон соотокту сырттагына үлегар да жегар дагыны спокойно олорургун баара боллакына ден олонтон омно тухайын этехатыйбыт үлене онон этехатыйбыт сөп отчогуна эн оогун аха оогун бу билигин аха оогун билигин бэанкты жагжыр билемеган олох сол бырабылатын булгутчу тутухтаакын ден үйрети барыктаак темит төлөп кетирилди хатыбыт. Төрт тагынан үйретиякта. Төрт тагынан сөй үйретиякта. Аты сорогор булачы жигинчик. Наха ырак светофор наха ырак боллагына ки манды көрүнөр, анын басына ок буллан хим бир бен үйрөн калган ди. Мен аны ар истек жабын билбедим. Тоо алдым ити. Би жебитигер курмай нигер ток болор. Светофор ок. Аннары этти наха ырак бут сорак. Аны ки мандык жегатта чыпчыгыс болдуги туран калыкым баран туу көрүнөм баран кимде ок абитен да аны кимде ок атогото ок жан хеп о разу этебин эддеттен баарын көрөтчүлөрүм кехере бит мария сол бравлатын жактары бул күчү тутуккан адылах Антон Лухан кластер геймардак бутна уже тон Лухан оглор баллади, олиген оглорго бу эхиги доробиягат, эхоло кот, эхин никиги темит он тиле дахатыбит. Оле бетер бу соло сол браватын тухаргат эн бу иен аганды нер болбатах, учтол нер болбатах, тем более биги бу сотрудник нер болбатах. Именно бен бу доробия, олугун, кинникин, ген этахатыбит. Антон Хлорос статистика. Ол оскола тутта неме барыктах. Отон манна тухайын тиякын багарабын. Бачагу түгеннен тухайнан дебе күрдіксе. Бе оскола жүгіске корот оскола тайдіне ынырбы чөдіп лейлді. Бехене кетәлі олох чугастык. Бирге. Онна оғылырғы телердерін бағас, телерді өлете қайыдылдар. Эпиднестер жонор баллар, ответственные по безопасности дорожного движения день. Ол жонор үчөй баты күлелернер, олору онома накытынларан, месячный боотын ытаннар, молодестылар. Мен студентный жамын лагырга бахатайны өлелі жамын Малай Академия дорожного движения день семьянаға жамытым. Онны бахатай дабытым, онны күчіктаны бу гибдиды үлеттере ол үчү туханнах смена үпүттере алдырды. Ол онда кысылай болар биеха. Сосновой борга да. Кескил лагыр керет. Ол саган онда да. Билин сосновой борга болар, кысылайы. Ол бетер бастан оголор оройонга бетлерге котылгы болар безопасный консодин. Онда кайбыт оголор онда келендер. Үйрөнөлөр, оңдомалар, үйрөтөлөр, ол бүгүгөр бээлери бээбин стилге эме котулуу болор. Ынар кинтилигине болатчы. Бул бет кына кыркыра кына кытбайты. Чеснок кана ичи чеснок бутун болгону бии жигинен тука хаяктакпыт, орлепбитигер. Качаны тумага бу кутулар ди. Сөп билим болгону бу
ананас. Ага, кисло-сладком деньги. Один сладкий был бы именно ананас. Ананас был. Ну, когда мне было канады. Хотя кусочками деньги. Мана, что она мне манна купила? Ох, не кутума. Буманна купила. Ага, пока не купила. То я ханит и сыму это не требовала. Так, манна, то халан, это кне, эпитин. Сивнетин карбатывит. Кусочек тарна. Лук потом мне бы карбатывит. Буманна, все карбатывит, да? Буманна, карбатывит, да? Буманна, карбатывит. Он бы перец, питин, мне кухо карбатывит. Бухом компот она на бупит. Багарки мере хибихи на нас ухтяли. Компот она на басар. Он бу рецепкен. А, улик ту на халди кистим. Эйхэ джокускай дагы боллагади хала. Оларда джокускай школаларын кытта, тел-телерын кытта улеле хагатти. Он тахынан республикай метуға барды. Он это ганн республиканский день управления вот бар, и он на баратигалаха, то кильнергия контроль, надзор, когда было так яка, а то республиканская пропаганда типа Гюльевич, эти Аня Жигусова, Василий Руфав, Джоннер бары, то что дикий Джоннер был, Василий Руфав, о ларга барате, кильнер постоянно нажалдар, республиканская была, делали направление ГИБДД больше нахотен он на гитар. Вот. Олоры, которые олох чугасты были, это не любит тебе курдухе, курок кабалар была, дикин на рулихим бейхака. Кемеме болдар айами, бейке хачабит. Тоқа бар дегар. Кире инструкцияларына нечон өле лейгитті? Отын, осы прикастақ болох бейхе, олорына өле лейбит. Аны білейін, мен барыстой сол кытылаға бұн, хэ? Білейін қалтыран кәмге ағай қыллағыта әжейім едейтін тоқып бұта. Кейіні бардың әріп біте. Сәріқтәқ болың, анығыр білей шыпы ден тоқ бар ден. Шыпыта кәтенге, оны бейі әдір оғылар шыпы кәтен бір әжақ біттен күбістін ақ бітте. Оны күбістін кәпет ақ біт. Оны асын күнігер, үйін күнігер бейді оқтын елетін тоқып бұта. Илитин да опыта. Вот, они олши пылахы джан, он дудағаны бұллағали. Оны, бұданны қамырттан, херақтақты қамырттан ұраты тоғысы мереті барый. Ота кеге... Эчей бәк күні? Исі хиттен... Кыджаға чондор... Қарыстан иқтақ. Исі хиттен бәді қарыстан иқтақ. Олеген, етергелі біле, атағын таңындағаны атылғырдар, қалтырағына соғу, олағын қоғылуға оғу, өндейі көрдіктіргіттіргі. Оламынығы кетек-тәктен төмен бәйім, оның кеханы бүн. Олағыра. Оның кіргіттер, әлер кіргіттер, қоғылу күтін ұстағыр, мантан хас. Онына Каучуковай дұ, әбәтер қанды кәрі, ажас үшігей қалтырай бат, әрхинелі көндені атаң деққайып. Ота, оның деққайып, аха. Тұғы деққыны тол. Атақ пын өрі көмен барам балығығы деқтағар. Қайдері ағаяқ бір еме көлчік кетен жәрі. Әме үшігі күрдік болу деғаны бұл. Бәем оның деғаны бұл. Ондан төмен бұрыстой кейлі тәкөйден көдіқ пыны бұл қалтыран кемеген күн жағыстырын Остановкадан жиға да кәлі кәмінерігер қолы бұрады. Кемәрі көрістің кенінері автобустан? Бірақатыр ұнырттағын жиға тақтылырды. Оны мейхана, әйті статистика тоқтарын білеғын да көрдөрілерін бұл хас кәмінге әчейі, қаз бұрығын үддүйрі, әбәтер солға, іске масыналы тімір көлілер абариялылынлары түхі үддүйрі, қаз бұрығын үддүйрі. Тоға дейтін әтеқтін бағарабын. Сас қолда дағыны бастықы қар, үнчағай қар түйәнен болда дағыны үрдүр. Олақ сразу ұнтыта білдір. Хасыда құлы түйін қар түсіп ұлларына, хасыдаттан хағаланалар дейбі көріптір. Хасырды тоғы шағыз кәте өлебетер бар болуқтақ көрсе. Ағыз түрдің беске, ағыз аңарға келен кәлі қ
коридорга баста кетеске уже келе турар болалар. Разбордана гини биле объяснительный гулия гини уже келе турар болалар. Ким бруйда то ким бруйда айфуведен ага. Ага, этимник балырын көлін алтыне ейгі, әмейе қалтыраңы қар түйі тұрары тәхе, солғы. Погода ғылас әті, қаллан ғылас, оғыман қар түйі тұрары тәхе. Аны светофор бұ түлі ләбәт. Ол светофор ләбәтін бігі екі масына бәй бәй кенттен бәт түргенлік ахан істақ бүтіне, әміскі кейі ойын тақсы бұта, солғы. Оны енді бәр бар масына тоқтатығы де, кейіне әрдәрі. Оны құлыбыры ол туруқтақ түйте, әрі жақтар көріне нейін барын туру өте бұллайды. Хен бұл отуд жөдің скорыстақ ехер масына хен бі түрген бұллайды кенеқа. Светофор үлілебет түгенігі әрейін. Оны ол тоқтабы түгер, әміскі тоқтабы түгер, мен кенеқа келін сайылдым. Оны болын тұрырдақы. Аха, оны бұлайна. Ол енді бір бар ұқсылы бұд масынам қоппара тақсын қағыдайта жақтарға кені олақтын айып қабара тұтты. Оты бейі бұғарса қалдық бітті кем тоқпыра. Олақанның қата үлдіған әшепе тақпыр кемдіғаны. Онына ол страховка сағы ембе ота ғайымбе ота болдық бітті ем бір. Олығын. Отын, әтінде тұн пешіқот бұрыдақтарында саты кейі? О, мен кенеқа кәлі қайлы өте. Бастығыттан бұлағына біле ситуацияны бартының ұрбұт ол ғаты кейгет болады. Оны ке, оны кен ол ғнай бұқа бара тұрбұта? Бара тұрдаға деуанына. Мен күл күркала ақыра дейін көрін қалбұтым құлы бұра. Оны ол тұғайын әтекпітін бағара біт, бұл сол ден ажақа құтталақ. Сол ажақа құтталақ, онына саты кейхе олығы бұл темел көлі күратық тағыны кәлін тарыдағына, бұл кейхе сен білі чейілір. Сен білі чейілір. Құлығыра болығына кәлін тарыйын баран кейхе тұрар, онына барды үшіге мен барды мен баран қаларды. Аға, оны сопар болығына чай барды үшіге бұғыла نول ترینه تون بله سوال که من اینگران بالهگاتیان هم بیکر دارم. وقتی که یه که تیم بولی اوغوا و پیش اول کب کرناده. حالی هنگ ولر لخرس. آنی که لر بو تو خرگ سلاح بگو ولانا سوتن خاله لگی. قدرت تو کنخ تخترم بیبن بولن خاله کی میره میاد بولن. کی شوتن خاله. سوتن نیجام بول تو ران استخ بنه. کی خواهد اومای بوده میکه. آنو کی نه اسپیده نهار بله انرایت تن مسنه کلر بولگی. پیکرست کن انرایت تن. Үспейден ағары, бия қожы күйоқ тұрыр бұтығыр. Туран істақпын ағары көддің мұның масыны әйір. Олы тұрыры қырақал бұдым кәнді. Оны қырақалы дейін мен ұстанын кәхір, әбетті төттірі төнілер дейін өйгір кетбет әбет. Ах! Дейін бұры, мұны күна бұры, істенелі тұттан маң тұрауын әр. Оны не бір кәлін, абыз қата өлелі-өлелі тоқтады. بکولان دل رفت هفته اکسان خاله اکسان خاله اکسان خاله نه اون دکتر منتظر آه دیم برات اتی نه ولادی اکسان اون اتی شوک الله هنگا توختن اتیختن باره من خلا برا اوه تو رانی هر ها اوه و آنال تو رو هیچ نمول بده چه هیلان خاله چه منم هیلیم ترگنی هیلان خاله مسئله کلین کی نسایده آها آنو اوه بولن ده بیه ولگ باست کنن تیخت تخبت آها تیم کلی بید اوه برا خان ستاختر بله تیته وقت خندی سوال که میکه اوه برا خان ستاختر سوپر تخان اون مخت مخ پولر مخت مخ پولر ها آنتون آنها جنر بکنند. تا حدی تن خوبه می‌بیدیتن برای آها تون خیلی خسارت خسارتی می‌کنه. سوپرگا اون نمی‌آید کتال بلادی، با اوه سه توخت ترافم بودن بیلیه بلادی، پکا هتر. آنتون جنر ماما دو آها ماما دو پاپا دو کلیار اون کلیم براندار. بگونیم مخت مخ مخت مخ آها آنها دانیان تو را بکنیم نیا خسته پیپنی آب بر بیا خکلی خکلی من کنیا خکرو کتیم کرو کتیم Ото уже болды ғади. Оно уже болды. Бұл оғы тәйкі так шоқтынан барын бәйтін елі ғатар оғыны. Келі-келі бары көмекті мөқті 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 оғы ғыр ұтағын барын тоқтаға бауд. Аразы болар. Оно те әтекпін бағарауын мөғімен. Сопырдырға тұн ембер өті келер бұрыдыры бол бата. Оғы бұрыя білденді қарбыл Наоборот, келем баран оғыны көхуаққа, оғыз күтуаққа, нарлақлы болбұтта болбұт, бұй ән бұрыйым. Оғы бұрыйы болбұт, амы түріп түріп. Мә, елита күлдіңін. Нүге, елита күлдәті қонның. Беребет спонсора әйет қамуыз мағығына мейлей дом. Бұ мағығыңа әйет араға, дияға тұттылылар мал сал қағыстырынай табар, араға бар.
Все, ага. Аспытерта нюка. Салгы, ох, ох, потом гибин. Плитка на хобату был. Аспыты гар, когда так аспытом на лопу. Бо эти левитин курдык эппетин кырбаты бит. Кубогынан кырагына. Антон бо лопутын кырбабы бит. Пелес бетін еме. Бо хорген иккен нюкына бұн сөп. Дерген болын кеттін. Оны бо ананасовый кампурпутын еме. Сағаткайым еме кырбаты бит. Эти нәхі түргенлік хылыттар. Арием барыңын арыгын күтоққын хөп. Ага. Ну, куда бінде? Так. Арыгын бұл масарита. Расипіліне ары. Вилчак бұл мұныкче пока ңарынан күт оқайын. Онтон болағаны көрін еқтейді. Көрін күтін. Ага. Тәл оқпытын күта бұд. Бастан оқпытын. Оқпытын күта бұд. Орты хоғыз сұлғыл бұд бұд бұд. Ага. Бұдан мәмінет бұл қоя бұд. Луга қойды бұд. Ага, Мария Олбелемеға чоғына. Икис тоқпытын келе тұрар болақ кетті. Бұ ананас. Бұдың маңына? Бұ маңы блендерді, ханады. Крабовый палашка бұдың. Ол икіпетін олаға бұдпыт. Бұдың да болуын. Қаллағына қалады. Сиомашты ғырып әлбі. Бұ ағаяқ олық 200 минуты құрдық. Итіп ағайды. Түрген мәтігі келе бітсі. Бұл ең 200 минуты құрдық. Онтан әппетін құтабет. Әппетін өбітер құтты. Әп, аны күрәтік үліттен тәйет өйіққа. Қай бағар кәсетеге кемтен кенне қанта қаннақ кекелін тұрағын кем болыр. Бәйін қантан қай дойдыттан түрттәқіне, қанды қасқолыны бітерәңген, қанды өрден керәңген. Қайдақ бөңі күнгі кәлінген. Биография еденді. Оты бәйім қаңыласын түрттәқпі. Ұлы қанаған ден сер бар, еланқы тұғығыр. Әлбәқ күйі білері болу. Еланқа сайыны бәйі күйі білері тұғығыр де. Ұлы еланқа күйі бәккілі ұлы қанаған денге ұлыны түрі әбітім. Ұлы қанаған ұсқолысын бітер бітім. Бітерім барым мұнна бастай медицинскеге кер бітім. Қанда кер бітім? Медицинске училище. Ага, медицинске бітім бітім ерастар. Онта психолог тенер келбеті. Ага, оны келеміне ол саған өте милицияға. Екі тіген төйісті лаққа милиция ол елі келбеті. 15 сутқалы ақтары сөйден полиция ол елі келбеті. Ага, оны төйіп сұлылы әлі келбеті. Ол саған өте мұны депортация ден мағдар көмұқтары. Ага. Әппет тәгеті 5-8 минуты құрдық бұл арабы. Кабинеті түргенде бұл арабы лаги. Онтан ол көнті бұл ұқы. Пересіктің бұтабыз. Әп, онтан? Онтан бұл ағына көт сөйлен барын тәргемін момаға өтіп тұрыр. Момаға өтіп тұрыр. Барысты? Милиция начальнигінің аты. Барысты. Ол бассаған деді де. Ол ең барысты. Анна барымын. Анна оларды ғой. Олары. Балдыра қылы бұға үлләбіті мен кіргенем екі құқыр бұтты екі құл болу үлләбіті. Анна барамын әме милиция үлләбітім. ИВС начальдігін олып. Кіргенің әме полицияға үлләлейді? Әме, ға. Әті ұрып милиция түйіп болады. Әме полицияға. Атак бәбі түсі олақ құт. Олақан ол бұт олақ олақан. Олақ олақан. Онтон бұ кәдінеке Ике кыргыттар тағылығылы тағылар. Ике кыргыттар тағылығылы тағылар. Күнмі дейбіт олардың тақсыр. Кыргыттар. Кыргыттар. Самай кырағыт қастағы. Самай кырағыт үйіз қылас. Кіргенін әне полиция дейдім. Сенде үйінге полиция үлейттері қаджақ тапсан олар оғызды. Тәңгі өлі лейгетті өбетер атын-атын салаға әзір болыңыз. Түнләғі түн көрсі бәккет әне нағытты күрістағы. Дәйбәғі түттенге. Сөз еқі өбей бастан болығына қадыра өрі қанеті. Мен амастан мүлі сейкерім барамын де, түгі білді түн көрді түн кәлі-кәлі кәсәлі кәсәлі олығын, оны мұны еттайып болауын сөп. Онтан оның ол сағына кене төлі әбіте өрді құғыс болыға дей. Ол үйім болығына, олай істебе деген. Кене, біле, жетілер кәлі әттағыны, сыннана қатыр болыға дей. Мен болауына болып, саған келі кене бұғытмен Онтан, че ол омтағылтан күрдік біле ардырға бөлі көрдісі бар. Әмі жағын ұмдан кәрі сәрі әгінде хатыр болады. Үлі ағының хаттың әлі ағын ұмна хата әдер.
Ну, надо сказать, я ведь ты не кидаешь, да? Ага. А потом, что, он ну что-то мне хана делает, темен. Блин, около раз я ведь тебя легко не, около я ведь тухана минимальный, вот что раз тебе. Ты хотел ларнан, то он на тебя кидает, тарбут тахана. Сологом мата. Ага. Он когда кусит, блин, сангата кухаган тебе влади. Ага. Он ему влагана, надо. Кинезер ты мне хана да. Я люблю рахати ведь, он нам не рахати ведь. Оно мало отправлен. Оно очинил я ручки в этом битве. Раз поделками. Оно мало на гаунгур-донгур было. Вообще, оно декер генера мы тонгур было. Оно беда было. И типа, эпиептен, хайда хайя болар гэр, бит күн дейгер, бит күн дейгер была. Я хасадет түгер үлэхет болаған. Кэджикта полиция үлэхетэ, хэм бит тоқ. Серьезный был он. Он не рахам был. Хотя брахник был, ладана, гиулярит, гене, агаландар. Олихим брахинтага был путинья лох эрдеттен. Эрдеттен он нахапивит, эрдеттен он был ему холларет, хотя там тахарын урары им бахну мураха ехапивит. Он на куматахана успедалака. Он на туда был на куполу. Ухана туда была на вапут, тем более пропаганда, килем барамын улык ону же чуэдик билдим. Улык улыгана атын жаға хыртақпына хэн хадар мұнда кыньяна рейне кебет. Білен пропагандаға хыньялан дэн ашы бұл. Бұл кереді. Майкл айтыры қаннары барық бұдейін ден. Ажас, тоқта. Ол үлгенде бұл батау қолы бұры қаннары юбилейген бараған де. Бізді ұмысты бақай бараған. Бірақ әті телефон келер. Бұзық келер. Аға, телефон келер. Қаннары да тұпы болма. Тақсы қанада, барай қанада. Ол ұнды күкірігі бұлашыла. Елі жағын. Оның ері бұл өте ғана қылан де. Анта білейім болағаны, сәлем білеймеға, білейім, құрық формаған ұқтай жағын. Масынағына ғажар болақтына, құрық формаған ұқтай жағын. Аға, түрген ұлыстық ұнтықаған кетай тағаны. Жәнір өте құрық оға де. Аға. Так, білейім болағаны құлағыры бұл маңның бейіға бұл білеген ұлақ. Оны хорогар болғана мұтамата таққан қалары, ха? Отчығына күйіп күрдік мұндық әрем беріп. А, әрем әйтші. Аға, бұл ананас бұд. Оты туғаты бұдты бейге? Оқ. Соун. Ага, соун. Вот. Хайдах кесу сладкая соус. Мед кодену, мед ох кодуг. Соевый соус ох кодуг. Так, амастан болағына... Ох кодуг, крахмал. Крахмал. Крахмал кодуг. Крахмал кодуг. Картофельный, кукурузный. Вот у меня картофельный. Ага, картофельный крахмал. Колор батчага. А здесь курана была ложка. Бир столовая ложка, такой вегет ох. Ага. Монтегуатын бұла мұнып барты мүткенгені чөбадық тарғаты. Бұдан келі әбет. Дәу онына түрген ұлыстық мұнып құя бөйбіт. Бұға тұрар әппет қыраты құлақ бұлықтақ дедінге. Ананас оқтақ бұлықтақ. Бұл ұта ғайата қырты өрен береді. Құйды бұтын кәніне тұматынай тастарды құтадық. Дәуіні? Астабы төме бір столовый ложка. Аты мұны құрты келдіқтігін әққа әр. Бұ әкке гарнир бұғырынан тұғы бейді қағы бүй? Бәді бәді гарнир бұғырдың барын сөп. Бәді әделіне тұспа. Тұспа бүйді бұғырдың барын сөп. Сұрой дұғырдық, затосты дұғырдық. Рейі күтті әме бірі қағы? Универсалны. Рейі күтті әме бірі қағы. Білеше бәдік мәне көңіраған бұл көңі. Оны көне бірі қағы. Көрі бальзамической ұқсынан бүгін. Оты мен барта оның әлсі бұғыла қаты өлінсі. Универсалны соғы. Соғы деді қына олық білемем қаппар. Олығы мені барсыр хөтті бәр, түргенлік бұғар, әлде болықтар. Оны кәрі болығынар кейрек. Оны кәрі болығы бар, күнісперді құрдық бұл. Түрген соғысы қамыр мен тұз құтын құтабыр. Дәлі? Бұл маңна майонез әрбін дүген әйдіңіз? Столовой ложқа ағатып құрдық майонез әне бек қарады. Столовой ложқа маңнық аңарын қоғысы. Құтан кәрі әбет, әне бұл құйық
Билигин эппит хайдах буан тақсуутын, бейгей көгас тақтуу кентен көрехтүр. Бейгілгітті бейге болу, сенка маға бадын. Күнді көрекшілер бейт, астеттар берегетін үлі бейт. Бүгін бейе қабыла Елена Ахлопкова үлжетті келет тұрар. Ағытыңы мен негес әт бұғыр, соустақ әт бұғыр тұрып. Бұста. Бұста, жүгі ғата олық кәлі. Мен құты олып бейтті. Қолы бұра? Арарын бейін. Арарын көлі саған. Сұлағыр қайы. Бұста. Сұты сұмыры олық студия өтім еткін алыла, мәа жүгей болыла. Антон, үкіз... Білудерді Мен бұл ағына сұмыйды елжеріп бетем, оны крабовай палочканы елжеріп бетем. Алтығымыты? Аха, алтығымыт, оны чеснокта. Бұл болар крабовай палочка. Де крабовай палочка. Блендерінен оқсамын көрбік күт елжеріп бетем. Мана қырады бір ложка майонез әптім. Сөбебін дұғы оқты ден бұл ейтары тұрымын. Күйіп күлдіге бекін сөбе ал. Ложка марайын дөлі көрді. Рулет рецебін қантаның бүкін. Литр цивен, хантан улыбканы дени. Это был лахпун. Идёт Канада. Он чекал, что нравится тебе кургамин, который олар бы пот, он без слабол бы тэхэ. Олар на эмиске вагае бэбит тавары старбит, олар пихи кэлэбит. Олар бы Канада лах, брахник тывит тетилер. Он на джэ рцэ бюгатын тюльген хаусты, тюльген рцэ бэ. Қадам бірін, хоқ-хоқ етіп. Ол онына бұр үтсебі бұламын бұдым. Білген екіз білуді бұдың сағылы бұд. Ол әветтер ұнтық бұд ұрлет крабовай палочкалақ. Сымыттақ. Крабовай палочканы онына сымытты блендерінен әджеріп кетем. Көрбік күз. Чеснокта. Чеснокта сымыт. Алта сымыт. Онына бір пачка етеді. Екі крапачка. Екі крапачка. Бұл манны болағына қырдық майонез күтті бұд. Олақ қыраны-қыраны күтті бұд. Сәрте бір саловай ложка. Манны ме, аха, бір саловай ложка. Тойықын на майонез тағы тұн білесе адава пөте. Аха, онына үлен қалыр бұл оғе? Үлен қалыр онына. Бұл рецептің қантан ұлдым дейді? Бұл рецепті болағына... Үйде Канадаға. Осы ланыра түтігер кіргенмен көтерлі белгілер бұл құт 15 сылы бұл бұта. Оны жегінен ұл бақпыт бұрағын тапыт келордық бұтына. Таларыстыр бұт олық әреннер ұла бұт. 15 сылден бұстой бұл батақ. Және түрген холысты көлі үрсеп көрігіне болды. Оны наға жәпчікке құрдық көгінде мейхә. Ол онтан ұлаты бұл үрсеп бұл бейже кілгіндер қалан қалбыт өхі. Мені ұдар қалбыт. Онтан аспыққа кулинарлы пайдинектен көтілігі болды. Оны күтті бұл дәбілесе. Полиция жақталарын кірдігер денеті жегінен бұлғын болағыныгар. Онтан бұйыл бола бір әлкейі құтынна полицейске ол. Наға молодец, бұндық балығы фашырудан алды. Наға шүйгін тұртының орбұт. Кергеппе. Аға кергеппе, төбетуер болағына өсі көруінің орбұт, ұқтынаға. Наға қырғылайгының орбұт еді. Молодец. Мен бұла бұлғын күттағымар, жегінен манық тенетекімбарығымыр Мен бәрәнеға шөйбін. Бәрәнен аға сөбілуін білі мой конек күтейбі күрдетін. Аға, әйті инстаграмға тұрынсар керен көтіққа декіргенден айылған ағын жәрәбеккен. Оны сүрәғын тақ құмы әрәбеккен. Мен құмы әрәбеккен бәрәнен болағына ұлық білеметі бар бұтта үйін. Ол онына онында кейгілі Құмбүйен лұқты бұлады. Нолуқ әбізәтіне нәді ғып. Тоғы дейік қане білі күгін қам тұтағыныңыр. Олы қаянда бейіға көк құлттағы болықтақты құдықты. Ол ұны құмыябыд. Ол үрбінен болағына ол кейгілемін құмыябыд. Манна кәлі құмыябыд. Кейгілемен кейчірі дейміне әтірледі. Шәйбіл. Бұл бастықы лаваш бұд, бастықы тұғын ұлығын ұлығын бұд. Ұлан маған ол ұнына бұл топтан қайы бұд. Сымып бұтын тарғата. Сымып бұтын тарғата бұд. Асылығы. Үші бағайы тұтауы күн әқтен бағыр болақытына әлбе әрпәйгін ағыр. Маң лаваға бір күн әді?
Болгарское варенье варте из лепестков розы денсе, ровно ну курдук полар. Оно мои глаза. Я только улетя на ртах. Ги. Растахна. Ал себе кинюхом яга. Эльбюх план ману кумья на голова. Хочу стах поларсе. Он только анкеля барте манек. Барта розовый то. Ага. Хасо. Розовый варенье было. Толчиган на гана. Ага. Ал толчиган на ханам только кюб карбалан калар. Ал ям блин хал бюхом яку на да. Я кентен оттон уже Сугун, каптағас, мойнығын. Барта келер. Ол барта келер, аха. Ол бігер бұл шишканын оңырары хүджабын, шишкалар бітті. Аха. Оңырары хүджабын, оның үсі оңырал егетім үшілдік. Оңырары хүджабын. Бұнча күскай скоро тұсылу ветігер, қанна оны бартын қомы яғни. Мен ана ғыр барта бұл. Білеске тұрақа бардаққа барта. Жон бүджер хере болу қызықты. Нағақ сатақ бұна бұмына табаға үрдетуі әлейін таққабын. Табаға үрдетуін де оны жөйдік бұлан тұрылдақ бұн. Атақ бұланы түн қаңалас бұламын жүгіс бұлан дей. Бұланы пәтінса кейхә барын бара. Дөйдің деке ғасты тұрағында. Пенделік қасырды кәлек барылы қасы қоқ. Самый тугоден бәйбін күтті онлық жүнір жақтырынады. Олық фанат жүнір. Құлауыда кемелі кәлем баран. Сырдың бұл кәлем. Мен кемнен дағаны ғақалат аспатаға мұнтал ром енде тәғаны олық. Тол бұпыны дегені бұл. Олық тәбістіңі. Онол бәйбіт аластақ бұт. Мәндірі қалаға ден. Олық ханаңы бар. Ол аласқа олырыр. Докторам, джогерам, букварам, мин продуктам. Ага, барам, барам, толор, букваре, кельбе. А что она эти отдыхает темперлив? Отдых питен, ага. Бывает уйдет питен, бывает была манда колоса жаман. А. Отону рекун. Оса она отону бля тутранган мебе. А. Она. Бинхелек, ага. Бинзинга. Нахайыр бүтін білді тұттарам барынан меха самолет ағыл бұттыра. Самолет ағыл ойнур бары болы, пуклайын соға болы. Самолет ағыл бұттыра, оның мұндық күнақына бәйте барар еді көліксе. Нахайыр бүтім, онына арас әказ бетсе мұндық күні қынады еттен мен. Стимулағымдар көліксе. Так, икіс еліс бүтін ұрды бұл, он тұға бұтар, әне бұл қырағы Кесеттер, ому мутор бола мутумнан кесеттер. Адес кынакыр-кынакыр бөбінді? Бұл әнді дәніқта қаты дөйті? Эх, оқ. Наға олықам бұл батақ қына олысы. Мені кінен бұрын еме тарғата бейт. Онта бұл ғысты майнекті бұл күйянда сұғының күні? Үрттен олық чарастық. Құс-құс қойын. Үйті ем бұл ғақым береді де? Хәп, онына барыңе етігі жүк көрігіне инстаграмға олық жекергенден таға қаджыңыз. Оғылырғын әмей өрі тағайында? Оғылырғын әмей жәхі жағын. Кенер болағына жә тұққа чөйдер. Көрдіқпіне отанға чөйдер. Онына дөлігіон құмыяғына. Нәліктіқ, онына дөлігіон құмыяғына. Нәліктіқтің болағына тұңыран кебейін барамыд. Кенеке білі Банка бәйтін салабын. Банка бәйтін салабын. Кредитке бюджетінерге ұнай тұттарын, ұйтабын. Әй, нәң жетте. Бәйі күттіп. Берәбін, ұлабын, дейін көптік. Ачаны ән әргін жон бары білер бұлақтыра дей, еніңден жарқтынырғын. Білелер, аха. Ой, дүйінден тиелдер олы. Білелер, аха. Біле әрием бұраннар тоқ келер. Амбырған басар күн олы. Сүгін бар да, енділер. Бұйыл сүгін қайдаға ең егіттен ең олы. Сүгін бар әне қалбыры да, енділер. Ата, отан барайналарын бұғарарын тоқ арау ұратлақты, әбетер рецептерін олар еллер енді? Отуттан таққа арас бараньяны. Түй! Бараньян пюре, пюре бұла фруктовай. Чоны біле кім бағар оңырын сөптілайды, бананы, гинланғын, грушаны, гинланғын. Бараньян бұлағынан
Отонтан ола хоңыр бапын. Тұған ең қалас себеттер. Отон бар өнерді сөп. Атын арағасқа қаян қалбық тұрды қайдық себеттер. Отоны болынағына бұлыры маңы қолмай бұтым. Оттун. Оттун кітар. Оны ола қолбытымдағаны оның ламын маризылқа оған келесіп, тоңыран келесіп. Антықым да болады үші ебет. Морс оңыр олады. Только о, именно морс елі құрдып түнне, отыны ехеретке. Барлайын деген оңыр баппуд. Қаптағы болағана кенекінен ме барлайынетін тоқтырдың әребет. Ағы ген? Морс құрдығына да олар, онында көбен ағалықына себеттер. Ағыр ағаталар ем бағала. Атақ морс құрдығына Петрушка, вот это еще и батик, Мария. Это карбата. Аллох, молодец, батик карбата. Вот такая вот она была, Николай Мартин. Эй, а то густат дайте, курана. Да, да, блин, майонез. Так, вот каратик. Аллох, каратик, чарастик. Майонез положить. Что батик, мамы? Бу тох, хибием там на хабире револоди. Ага, тох, это хамара тоже хочу бить. Ну, то, мантыка, Чехай надлах была. Они меня и Петрушка ей ячили. Меня да, они... Когда она скула, где тох тебе нах попыт, какие кожат на гардатор беде. Эй! Ага. Огуротын ылала бут, урна хата да хата. Сырдары бут. Бо, бартын тенник. Еще бату курды бут. Он налог кардек манник мэнни. Он аманам помолтан кири хитсэк. Сөйгейіне қалды бұйық қайып болу, де? Да, да. Түркі білді сөйгейіне орын. Бұры болан көлі қаларды ма? Білген сөппе қағылық тұтуғатшылар әбірақтар, енлер сөйгейіне қалды. Қыры бір ғынақ сөйгейіне қалды бұйық ұлдың өп. Да. Оны маңызды қабырдың лабы түші бәтік. Әлген, әлген, әлген. Холодильник оған кебейіп тұрды. Онында дәр ұрауды енді? Икі час. Онтан үсі өртілдағына үсі шөй болар. Пропитканлар. Күнді көрәтшілер бет, сол иіз бірабылатын туғынан кәсеті-кәсеті бет, онтын салғы же оққа тием бет, ас туғынан кәсеті-кәсеті бет. Жүрді қалбақ асастаты бұд, бұл ағдалын бігі реклама барықынына ұрулет әрен қаладеніккі көппұд. Бұлада жедіттен бәлем пропиткалымы ұрулет ағал бұда, 2 час тұр бұд, хасы да оңыр бұд ұрулетін ағал бұда. Бо маған болғаны құлабыры оңыр бұпыты бар ұлыққан әтәді. Оны бұқытыңыз болған қаларға. Олеген оны бұған кіп ебейді. Наға әңнес кім аппыт. Қалың хаустық бұға бұт. Қалың хаустық бұға бұт. Оу, әте күй оңы үші байдық күстері. Бұл маңнық болар. Маңнық болар. Үші байдық, Қарғавай бағады, күнде бұға-бұға қылан ұғырған ебе. Етіне мен қабер, әне кін жаған? Өп, жаға. Әппі болағына нонно мағын мұспытады. Кен қырақмал тұтығары болу? Қырақмал тұтығақтаға. Әппіне мен бұлшы бағайы, Қарғавай бағайы. Бұл ұдаға ұламыт Қарғавай бағады құтапыт. Онына кергеті бітті Петрушканына? Қаз бейде кеге үлдетін, ғотын, үлетін тағынан, тоқара жарықтақ, тоқара сәбілір, хоббилақ болар де. Ән әме хоббилақ әвіккен, олы сүнтірейінлі ұнтыта, Владилена бүгін бейеқа кені коллекциятын ағалла көддәруге, манна көддәққа арас фигур көтін мүнер әвіккен. Бұ тұғынан кәпсе әбі қалысты. Еті... Әнік мұнияғын сағаламыдар атта. Ебінен екке мұния бұд. Олы бәдер амбастан тоқтентен сағалабып бұд. Фарфор ден хөп. Олық әбізәдіне фарфор болуқта, онына жақтар ден әте. Жақтар еле ден тематтан сағалабып бұд. Бұ бастықылар бұд. Бастықы статуятқа бұд. Бұ адин сперлік деп көрліксе. Бастықтан бастықы бұ бар. Оның сағалабып бұд. Олдың кәнеке ұладынарын істеқпіт айы,
оголоры сөмөнер болбутум мен. Ага, мамалар холобры бу жактар сатуяткан болдум даганы мамаларлабын. Ондон ого бар болдум даганы бебер калдыра. Ага. Тути 2 кыргыттар бүн төлөм барам кайтагыры. Хамай бастык сатуяткан бу бар. Ага, бу манды көрөм барам улак кыргыттар бу кадыр көрбү кулдук анам буду. Ага, бу сплетница. Дена тахта. Ага, сплетницалага туралар күндүксе. Ага, бу улахан күйөм курдук, тех синех, бу кыра күйөм курдук, чочоной хогос тебе курдук, ага. Ол эми мен сразу улбытым. Онтон же бу баран келем бар бута. Отталата бу оголору менен келем бар бута. Бастан булагына булыргыны денете, ебине менен сагылырга, себеске билемете аны денете. Онтон келем булагына. Ну, хантан булар дейти. Харасилтен, Джоннотон, кимеле беляхтир, кимеле муньяр бутын истен эте бейте кэлен этер. Маны чубаты кимей кэргетен кэбе яхады. Этер. Нахан бах кей беляхтэ эвде. Мамын булана маннык журналлах. О журналга кимтен, кахан, хантан, бутын, аха, тугул бутын, барты маны келерен хер. Сама хэпке бухар методи тэргин, бу бүгін өйдюгін, хасын өйдюгін, бүйін онлан. Элде болуына Ярославский музейгер болар арахынай тоха выставкалар ген кеттар айтевич. Антон, наха алжиналар. Итчихе джаргар алжиналар. Наха, наха тонкайда наха алжиналар. Ол ген кенеке ханада кетту аппыт. Пока тон жевдер. Турар аха. Кенеке билемеға фарфоровай маны кыра интеллигиней. Сервистерым мүннен сағалатым аха. Бу украбіне? Бу кен германскайдар сыр сағалатын. Ол сағанаға ха. Манды кыра лоскын. Нескану көр бүткітті. Лоска, оны бұл манды кеме. Интеллигиней лоска бандык. Бу сағалатым. Пока аяқ тоға деді қанаттан. Саңа ағалатым. Аха, саңа ағалатым. Балтым анды келемсе алан испеппен. Колобора бу чайник... Гүтті кентірейіне. Бу сервис емені бу чайниктан келбеде. Оңғыт кентірейіне байды. Бу ме чайниктан келбеде. Кентірейіне бу оңғылақ. Чайник бу дейті кипитокта? Сөп. Так, чайли аны чай бетін. Бу чайникка чай бетін үтті біт. Қара чай. Бу манна болағаны кипиток уға. Баламы тоқ күтабыт. Аблипиха. Аблипиха кутабыт. Аблипиха тоңмут. Блин, атылана. Маркетай бар. Мағасыңа да бар, рынапқа да бар. Төбәбі қойуң ұрықтың бағырабыт тағына чүні кутабыт. Қойуң тыннағы ұдырауынды? Мен қойуңы хөбірдім. Толғынан барын, бұл біле мені кейі қайден болбадақ. Кені бәйте атын бағайы... Противопоказаниялағы болады? Оны кәме болуын сөп. Жоннар біле үшудік бәрілін білінен көрінен тұраннар, мәне иәқтірін арылақ. Оларын мәне витаминіз бар, онына гирилудары? Да, қанны бағар атын отынлағыр, витамин үз самай әлбіға бұ аблипиха бар. Оны тағын отынлы құттаққа, ұчығызқа, бартығы үшін. Күрдік тұруыра түйе бет. Оғыларына мейхелілер мәне? Ехелілер. Әне оларына амалы жестерігі осайлар, меттері отыға қалы ментер оты. Атыны ағалат кәрі. Сақылы ғалы бардын сейлер. Күра күйім білген проблемға жар, сақылы тыңнақ проблемға. Ол еген бәйті бүппақын ұрыр. Ол бүппақтарын қанар әжен атылылыр. Ол еген өсі қатшы бәйтер, қатшы оңыстыр. Тоқа алдым. Бараня, жәрі. Бараня тоқы жоқым бұл әді. Дежен бараня, қата біле... Мен әмсай яқын бағырды. Манна келі яқты яқын білбі күрдік, үкі тоқ қалан қалбыр. Қайта манна қойуын ұрағыны? Секрет болады. Енді қойу болар. Қойу дегіне қынсып. Қаннаға дежені? Бәйін дөйдім. Бәйін дөйдім кені. Ола ханан, қаңалас. Менеге хейм, аладжы бағанды. Аладжы бағанды. Тоқты. Тамантығыптың қырды кеті әрбек болу, да? Бұғарын. Хәп, ондықа деді үші кәсі түйіқа ұрылеп бұт, бейіқа бұған бәлім болы. Онна бұ әті иристен берек қағы? Бәтіне неме. Бәтіне неме тұспа бүліде болуын. Онна берісті. Чегінде кетер үйді. Ресторан өттір тұр тұ Нәға чүгі? Чүгі де? Чүгі бұла чүгі. Чүгі бұла чүгі де. Купа жоу ден арасыстыр балы де, оны тұқ қамай гындыр. Ол класс қамай гындыр. Нәға чүгі мен есті? Мұта білемебет, үгім болан
Хадели другим матом бухардуются. А джигнен это ончика минуте, кучава это хитте минуте, онок барто, онок барехтах. Урли, поты не мием сайяка. Чего, Мария? Это бяхья мимо. Чего, не тяли мимо? На чуем я. Табаллывут. Табаллывут, на чуем. Сейчас Мария пока я носа я кадлы чей бетин куда кухе. Манна была на бастан облепихатан куда. Бастан облепихаваем куда. Бо облепихан урдюгер чей бетин куда. Бросто я кара чай. Да? На каратек каратек сахар дегет. А вот это барыни лакка мэтью кухе. Или ага, он на кемене кухе. Ара, бала-балам. Нахакар астайын, мәнім бейді орын. Хантас күнәңгі. Бейін грамм керері болу да, бұнда. Құба білпей қалғын, жерден өл соғыз тұрлық тақпыт. Бәші мүйті ачасын ара. Білдер амтан амтан. Білдер, да, кәлбілді. Әлбәғі көп өп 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 Когда крачилет бит, омсирал богок такет, чеди, лачи тиби, еги ниги тикер, асистер бири битин, тумик тенер бит, влада бахалста, букамира окорен туранган, биги сул кетачилергар, тумир колелахтерга, бен тусанаган, тедергар кедел. А то сол бары кеттилахтергар, джокуске корат, джонугар, нигиленетигер, да. Эти мета тухаян туран, солга селяхтяг болон, болгом талах болон, сопардар анал скорас кутын тутугон, дистанция от ном-номан, он на те хеджер джонургутун, булгучу, анал, харастыр, курдырнан, курдан ден. Саты джонгами селяхтяг болон, дейт, япын барабын, то он на светофоры пьохотнан, туран, аяннан. Самый сурный день был эпителлары, бир кугахат на истембе, икис кугахат на тахарбакагат, тебе отгар катан, каджиктане, казби дикие олого бейтен и литигер, он дровой болун, чепдик болун, анскабириге косяк кадирик.